Pathian hun manpha hon pia a, i Bible coaching class te hi sunzom thei a i om zel ziakin a, Pathian toh kipahthu i gen a. Tuni'n a, hiai class a tel ding a hun hon pe tengteng na vek ua tungah kipahthu gen in chibai ka hon buk masa hi. Ahi a, zan lam a kisikna toh kisai kha i sut a. Huai mah kha saulou sunzom tou leng uthuai sakna om a. A ziak tu bang ahia chih leh, kisikna i chih hi Laisiangthou a topic lian mahmah khat ahi a. A thumal bang leh tampi a, mun tampi a kimu thei a. Hiai kisikna hi zatdan tuamtuam leh a zang mi tuamtuam a om a. Maw, hiaite'n kha subject poimoh tak ahihdan, Laisiangthou a poimoh mahmah topic ahihdan kha hon langchian sak ahi. Huaiziakin a, hiai kisikna tel lou in a hotdamna a om thei kei a. Huan a hotdam zoh chiangin leh hiai kisikna pen paih theih hi tuan lou ahi, chih theih di hi. Huaiziakin a, hiai Laisiangthou tuni a i study di uh kha nak poimoh mahmah hi ziakin a, ana ngaikhe chiat leng chih leh kon ngen masa ahi. Ahi a, Christian innkuan a piang chi ni, Christian te adingin hi, i pianthak ma a kisikna toh, i pianthak zoh chiang a kisikna hi a kibang lou tuak ahi chih kha i theih di, Christian sate'n a maw. Ginglou mite lak a leng kisikna chih tampi a om a. Himahleh amau kisikna dan toh ei Christian concept kisikna kibang lou deuh ahi. Huaiziakin kha, pianthak ma kisikna toh, pianthak nung a kisikna, Christian life a kisikna chih leh kha, a kibang lou mah ahi. Huai etsakna dingin a, Luka bung 15, i theihsiamna ding hon sim di chi hi. Luka bung 15, tang 4 na i chih leh kon sim suk dia, sau sim lele. Nou lak ah kuapeuh in belam 100 nei henla, a lak uah khat mangsak leh, gamdai ah 99 te nusia in, a mang pen a muh nawn masiah uh kua ahia zong lou ding, huan a muh nawn un kipak takin a liangzang a pua hi. Inn a tun tak un a lawmte leh a vengte uh a samkhawm ua, a kiang uah, hon kipahpih un, ka belam mang ka mu nawn ta, a chi hi. Kon hilh ahi, huchi mah bangin, midik 99 kisik tuan ding neiloute sangin, mikhial khat kisik tungah van a mi a kipak zaw ding uhi. Jesu'n a gen kha, belam 99 toh belam khat mang, ana tehkak a. 99 a gen teng kha, hiai ensak hita leng. 99 teng kha a bit ahi a, huan a khat kha a mang ahi ve. Huaiziakin hiai a mang pen kha, khamangthang i chi a maw, khamangthang. Hiai pen khamangthang ahihleh, hiai pen chu a mangthang nawnlou chihna ahi ve. Huaiziakin kha, hiaite kisik ding nei tuan nawnlou. Laisiangthou in chi ve, Jesu'n chi maw. Ahihleh hiai a pen kha mikhial khat kha hong kisik a, hong pianthak chiangin a, vantung lam ah hi kipahna thupitak mai om ahi, chih hi Jesu'n a hon genna i mu thei ahi. Huaiziakin a kisikna hiai ahi, hiai mikhialpa kisikna toh, hiai a kisik tuan ding nei nawnlou, kisikna ding nei nawnlou mi bangzah hiam 99 te, piangthak tate genna ahi a. Hiaite'n kisikna nei nawnlou a chih khu bang a, chih chiangin kha, leitung a Christian hinkhua a hinna, kisikna a poimoh i chi a, huai kisikna pen toh kha, hiai i pianthak khit, i pianthakna kisikna pen a kibang lou ahi chih hiai i chiang maw le. Pianthakna ding a kisikna toh, pianthak zoh chiang a i kisik zelzel huai, i Christian hinkhua i kisik tou zelzel pen kha, huai toh na kibang nawnlou ve. Huaiziakin kha hiai kisikna hichidan a om ahi chih kha i theih di ahi. Huaiziakin a thu kha a poimoh mahmah a, hiai kisikna kha chian leng kha thil tampi a chiang kuang khat om din ka ngaihtuah hi. Huaiziakin kha hiai toh kisai kha tuni a gen di ka hi. Ahihleh hiai a kha i theih ngeingei ding a poimoh khat om tuh, hiai bang ahia chih leh, kisikna in a khelhna lamang theilou ahi chih i theih di khatna. Bangchitukin kisik leng leh i khelhna mang tuanlou ding ahi. Kisikna in a khelhna a lamang thei kei a, huan a, a nihna, kisikna in a khelhna leng hon sutawp theilou ahi ve. Khelhna tawpsakna, khelhna beisakna ding a kisik chu om theilou ahi. Bangchitukin kisik leh chih leng na khelhna pen a bei ding hi tuanlou ahi ve. Huan a thumna, hiai bang kisikna hi, sakho tuamtuam a leng kisikna om tham ahi. Huaiziakin kha, en leng, i theih chet ding kha deihhuai mahmah sa ka hi a. Huaiziakin a, zan a i ette kha kisikna tuamtuam chihte kha neu kha hon recap zual leng ka ut a. Khatna kisikna tuamtuam maw. Kisikna tuamtuamte kha. Kisikna tuamtuamte khatna. Kisikna is equal to poisakna. Zan lam in ta maw le. Kisikna tuh poisakna hi a. Hiai kha thil paisa, thil tungsa, poisakpih. Huai genna hi a. Huan a nihna, kisikna is equal to kiheina. Hiai kha vualzawlna leh hamsiatna toh kisai hi ve. Huaiziakin hiai vualzawlna leh hamsiatna chihte kha tangtawn thil toh kisai khalou. Vualzawlna leng leitung vualzawlna gen ahi a. Hamsiatna leng leitung a hamsiatna gen ahi a. Tangtawn khalam toh kisai khalou hi ve. Huaiziakin a Israelte namte la hi ua. Pathian in ka thu na mang uleh vualzawlna hi ding a, na man kei uleh hamsiatna hi ding a chih pen kha, mipite khovel mai a hamsiatna om om ding pen diklou ahi. Huaiziakin a kisik un, na khelhna ua kipan kisik un a chih kha, hong kihei unla, Toupa lam hon zuan un. Huchiin a na hamsiatna la khiat a vualzawlna, na gamte bang hon damsak ding ahi, na melmate toh kilem bang hon bawl ding ahi a chihte maw, tangtawn toh kisai khalou ve. Huaiziakin kha, Jeremia te khong in a ana gen gen, ana kapih kha, Israel aw, Pathian mai a kun unla, ka mi chia ka sap ka telte, ka mai a kiphah niam a, kingai niam a hong kun ua, a khelhna uh a tawpsan ua leh, ka vualzawl ding, maw, a khelhna uh ka ngaidam ding a, a gam uh ka damsak ding a chi kha. A gam uh damsak ding chih khalam hilou ve. A gam damsak dingin, a melmate toh bang kilemin ka bawl ding chi lai ve. Huai dan tak tuh, hiai vualzawlna leh hamsiatna kha, tangtawn toh kisai khalou ahi, chih kha i theih phot ding ahi. Ahihleh tun a, a thumna dingin a kisikna. Hiai bang ahi ta dia leh. Tuni a i topic de ve hiai kha. Huaiziakin tuni a topic ding a kon tel tuh. Kisik un. Kisik un chih kha tamveipi kha Laisiangthou i mu a. Ahihleh bang a ka kisik ding? Bang a ka kisik ding? Chih tuni'n a question kidong leng uthuai sa e, kha i topic di vai. Kisikna, poisakna, kisikna, kiheina, hamsiatna kipan vualzawlna, vualzawlna kipan hamsiatna kiheikhiakna. Kisikna, tuni i gen ding, bang a ka kisik ding? Hiai kha, nuam mahmah kha ding ahi. Ka phu rei ve. Oh, ahihleh, tun a, hiai kha i theihsiamna ding na chin hi ni, hi chin hi ni. Hiaite kha kon nul mang dia. Hiai, a topic taktak a i lut ma i theih di khat om lai. Huai tuh bang ahia chih leh Pathian hun seh dan pen kha. Time maw, dispensation toh kisai kha, i theih khat, i theih kul khat om lai ve. Hiai chin kon draw dia, i theihsiamna dingin a. Sau sim zenzen takin a maw. Hiai kha, hiai lam tengteng kha, Old Testament i chi deuh tangpi dia maw. Hiai lam deuh teng kha Old Testament i chi deuh dia. Hiai a kipan toh kha, hiai kha Old Testament ka chih chu Malaki beina, yo, Malaki. Malaki tan hi. Ahihleh hiai kikal a hong pai tou, hong pai tou kha. Hiai Malaki a kipan in a hong pai tou kha. Baptispa Johan tan a hichi'n koih ni. Hiai kha Johan. Huan a Baptispa Johan zoh in a Jesu Khrist hiai koih dia. Hiai kha Jesu chi dia. Huan a hiai Jesu zoh a kha nungzuite. Nungzuite hun i chi dia. Kholo. Nungzuite leh hi nai, nungzuite leng chi nailou in a. Nungzuite leng chi nailou in a. Jesu zoh khit a kha Kha Siangthou piakna maw leh maw. Tunglam a kah khit nung in a, Pentecost Day chi ni. Pentecost Day i chi dia, hiai kha Kha Siangthou piak a omna ni ahi a. Hiai akipan a kha saptuam piang ei ve. Saptuam birthday chi ni. I theihsiam de hi. Saptuam birthday hiai huai zoh in a, hiai ahi. Tua, a poimoh mahmah khat tuh. Saptuam birthday akipan a, hiai a hong pai toutou kha, overseas mission i chi dia. Overseas mission kha hiai hong kipan ei ve. Gentile te lak a kipan thugenna hiai hong kipan pan ei ve. Hiai kha a tangpi in Acts kon hih dia. Acts chapter 10 a hon pan di ka hi. Huai mak teng a thugen tengteng i chih kha. Ahi tak a bel Jesu Khrist hun a, cross a hong sih khit a, Pentecost a saptuam hong piang in, si Pentecost saptuam toh, Pentecost saptuam akipan a tangthu bang kigen tou, kigen tou in, huai akipan in a Gentile te lak a hong tawm lut ei ve. Huai Gentile te lak a hong tawm lut a, piangthak masa pen i chi dia maw kha, Nasepte bung 10na a, Cornelius toh kisai maw. Hiai akipan a kha overseas mission kha hon pan ei ta ve ua. Ahihleh huai makal a thugen tengteng i chih kha. Hiai makal tan a maw. A hun thu a New Testament kipan khin mahleh. I thei siam hia? A church pen hiai saptuam a hong pianna pen kha hiai tan ahi a. Overseas mission akipan a kha mission strategy tuam mai ve. Nungzuite'n ana thugente uh kha, a strategy chi a maw. Hiai lam a, a strategy uh zat toh. Hiai lam a, a strategy zat uh kha, ana kibang lou zek ei ve. Himahleh, a message uh kibang ei ve i theih di uh maw. Huaiziakin kha, hiai a hong pai, John bang leng, thukhun lui a ding a, thugentu ahi a. Huan a Jesu bang leng thukhun lui a hong si ahi a. Huan a, Jesu nungzuite bang leng thukhun lui hun a, thugente hi kha lai ve. Huaiziakin kha hiai a timing toh kisai kha, hoihtak a i theih khen di poimoh masa sa ka hi. Huaiziakin kha tua, i hon gen di pen kha, thukhun lui hun toh kisai hi lai ahi chih thei leng uthuai sa hi. Maw. Baptispa Johan i chih kha, Old Testament thugentu ahi a. Jesu hong pai ma zek in Baptispa Johan in thu hon gen ei ve. Ahihleh, hiai tan a khup phot ni, hiai lam teng kha, i knowledge dia kon gen hi mah ahi a. Hiai kha, tua na Baptispa Johan hong om tai ve le. Ha? Hiai a Baptispa Johan in kha thu hon gen a. Hiai a hon gen pat kha, amah kha, Old Testament preacher ahi i chi a, Baptispa Johan kha, Old Testament thugentu maw. Huan a mission kha, a mission field kha, Jerusalem ahi. I thei hia? A mission field kha Jerusalem ahi, chih kha i thei di. Huaiziakin a Saul ta, hiai a Johan in a kha, a min kha Johan ahi a. Hileh a nasep pen baptisma piak ahih ziakin kha, Baptispa Johan kichi ei ve. A pian dek lai a, angel in a, a gen lai in a, a min dingin a, Baptispa Johan na chi di chi lou ei ve. A min dingin Johan na chi di chi ei ve. Thei hia? Ahihleh, hiai a, i gen nop khat tuh, Luka, hong pan lan, Luka, bung 3, Luka bung 3, tang 7 akipan sim suk leng hoih di ka chi. Tang 7 akipan sim suk dia, chin chin ni. Aman baptisma tang ding a kiang a mipi hong sukte kiang ah, gulsuante aw, thangpaihna hong tung ding taisan ding a kuan hon vau hi ahia? Huchiin kisik min pu takin gah un, Abraham ei hon suangpa ahi in lungsim un chi kei un. Pathian in hiai suangte Abraham suante in a dingsak thei chih kon hilh ahi. Tu mahmah in heipi singbul teng a a koih ahi ta. Huchiin sing chih gah hoih a gah lou peuhmah phukin a om a, mei ah a paih in a om hi, a chi hi. Huan mipite'n a kiangah, bang ka hih ding ua, a chi ua, a dong uhi. Aman a kiang uah, kuapeuh puannak nih nei in a neilou kiangah hawm hen. Kuapeuh a nei in huchibang mah in hih hen, chiin a dawng hi. Huan siahkhon mite leng baptisma tang dingin a hong ua, a kiangah, sinsakpa, bang ka hih ding ua, a chi uhi. Aman a kiang uah, hon sehsak val uh khon kei un, a chi hi. Sepaihte leng a kiangah, kou leng bang ka hih ding ua, a chi ua, a dong uhi. Aman a kiang uah, kuamah hiamgam in hih kei unla, diklou piin kuamah hek kei unla, na loh uah lungkim un, a chi hi. Hiai hi, Baptispa Johan message ei ve. I thei chiam hia? Hiai a message hoihtakin ngai le uchin kha, khalam toh kisai lou. Puannak nih nei in khat hawm hen la, a neilou kiang a pia hen la, huai sepaihten a dot lai un kha bang a chi a leh, huham takin hih kei un. Siahkhon mite kiang a carnival khon kei un. Corruption a lam khin chihna ahi ve maw. Huaiziakin kha, hiai a sawltak, sawltak chih kha ziak nak na, Johan Baptist pa Johan chih kha, sawltak chih theih leh, amah kha Pathian hon sawl ahih ziakin maw. Sawltak Johan i chi dia. Sawltak Johan in kha a thugen leh a mission a focus kha, a mission field kha Jerusalem ahi a, a focus kha Juda mi ahi ve. Gentile te lak hilou ahi ve. Juda mi mahmah ngoihngoih te lak a thugen hi masa ahi, chih thei ding ahi. Huaiziak a ministry pen kha na et uleh, Luka bung 3-na kha i mu ding ahi. Bung 3 sim sung le uchin tang 7 apan tang 14 tan bang maw, a tawpna tan bang a sim sung le uchin kha, Baptist pa Johan mission field a a message te kha khat khat a mu thei di ve. Ahihhangin a hiai ka deih khat chu bang ahia chih leh, Baptist pa Johan kha bang ziak a Pathian in hon sawl hiam? A mission taktak kha bang ahia? Hiai a mission field ahi a, a focus Juda lak ahi a, ahihleh a mission bang ahia leh? A mission field Jerusalem maw. Ahihleh a mission taktak kha bang ahia? A mission kha bang ahia leh? Huai theihsiamna dingin Luka bung 1 tang 16-na akipan sim suk dua. Luka bung 1 tang 16. 13 a kon pan suk mai di, i theihsiamna dingin. Zakaria, lau ken, na ngetna zak a om ziakin, na zi Elizabeth in tapa a hon neihsak dia, a min Johan na sak ding ahi, chi. En a se, hiai a min, se maw, a min dingin Johan, chi ve. Baptist pa Johan, chi lou men chin. A min dingin Johan na sa ding a, huan nang nuamin na kipak ding a, amah a pianin mi tampi a kipak ding uh hi. Toupa ngaihin milian ahi dia, uain leh zu himhim a dawn kei ding, a nu sung apanin Kha Siangthou in a dim ding hi. Israel suante tampi Toupa Pathian lam uh a ngasak nawn ding hi, hiai ve. Lampi ngasak, Israel tate a Pathian lam ngasak nawn ding. To turn their hearts to the Lord. A lungtang uh kha Pathian lam a hei ding chi ve. Israel mite lungtang Pathian lam a hei ding chih kha a thupi ahi ve. Huai kha a mission hi den mai ve. Huan a, tang 17 sim leh, pate lungtang tate lam a ngasak ding, mi chimohte, mi diktat pilna lam ngasak ding, Toupa adia mipite mansa a omsak ding, a bawlkhol dingin Elija lungsim leh thilhihtheihna a puin Toupa ma a pai ding a chi ve. Elija toh Baptist pa Johan hiai hon te, hon gen kha ve. Elija bangbang in a, Elija kha toh, Elija hatna zang in a maw. The spirit of Elijah and the power of Elijah. Huai zang in a, na a sem ding chi ve. Ahihleh, Elija hun a Israelte bang dinmun uh hiam chih theih ngai ve. Elija hun in a Israelte'n kha Baal pathian a, anak pathian a kihei mangsan ua. Huai a kihei mangsan pen uh kha Baal akipan a Pathian hing ahi chi a kha a lungtang uh hei ding a kha Pathian in a Elija hon sawl in Mount Carmel tang a ginna kichouna om ve leh maw. Baal pathian ahihleh bia un la, Jehovah Pathian ahihleh bia un la, chi in a bawngtal sacrifice na hon bawl ua. Huchi in a mi tampi lungtang hon hei ve leh. Huaiziakin kha, hiai a omdan tak chu, Baptist pa Johan in kha, Israel mi tampite lungtang a Pathian lam uh a hei ding chi ve, hiai kha a mission ahi ve. Ahihleh Israelte lungtang koi a na om khin ta dia leh. Chih kha tua theih ngai. Huai a lungtang heina, a ziak kisikna, i chih pen, a thumna pen kha, ka gen nop pen kha. Kisikna, hiai kha kua zang tu, Baptist pa Johan ahi ve. Kisik un la, baptisma tang un, chi ve maw. Huai kisikna tu, lungtang heina ahi ve. Thei siam hia? Turning the heart. Lungtang heina, i lungtang heina, lungsim heina, genna ahi ve hiai. Huaiziakin kha, hiai kha, i nasep toh leh kisai kha lou, i knowledge toh hong kisai tai ve leh. Thei siam maw? I nasep toh kisai kha nawnlou, i knowledge lam toh hong lut kha ta ve. Huaiziakin kha, Baptispa Johan in a kisik un, a chih kha, na lungtang uh hei un. Huai na zoh chiang kha, baptisma tang di na hi uh, chi pan ahi ve. Huaiziak a thumal kha, kisikna toh, kisikna toh baptisma. A thumal kibang lou tuak, a gen kibang lou tuak eive. Hiai a kizom khawm hangin maw. Baptism of repentance of baptism. Baptism of repentance. Hiai kha thumal kisikna i chih toh baptisma i chih kha kibang lou eive. Huaiziak baptisma i chih pen kha immersion maw, tui a kiphumna gen ahi a, kiphumna maw. Hiai a kiphumna i chih pen kha koi a kiphum di, piaunel lak a kiphum di maw, buannawi lak a kiphum di maw, koi a kiphum di, buh lak a kiphum di maw, ha? Leivui a kiphum di maw? A nuam pen di chu tui a kiphum pen nuam pen di. Chih ziak a tui a kiphum di chih lel ve. Baptisma i chih kha kiphumna chi ve. Ahihleh kisikna i chih pen kha bang a leh? Lungtang. Lungtang heina. Ei ve leh. Huaiziakin kha, kua leh tui a kiphum thei dite, lungtang heite tui a kiphum di uh chihna ei ve. I thei chiang a? Huaiziak hiai lungtang kiheite kha, a chetna ding, a proof na ding a, hiai lungtang kihei ta ka hi chih proof na ding a, hiai a, baptisma ka tan di, chi ve. Huaiziak, baptisma tui a na va kilut ziak a lungtang kikheng di, hilou in a. Thei chiang a? Huai na va lut chiang a lungsim khek di, chi hilou in chin. Lungsim na khek a, lungtang non hei chiangin kha, huai hei ka hi, hichibang ka hi ta ding, huan a ka nih pen khat ka hawm ding a, a genthei ka panpih ta ding, chi a huai na kichiamna dan a kha, na proof na ding a, tui a baptisma tang di, chih thu lel ei ve. Huaiziakin kha hiai kha den chiang a, a thuk zaw kha na pi di kha. Bangteng hileh, hiai a, Elijah mission pen kha, lungtang hei di chi hi ve. Ahihleh lungtang hei kichi a nuam di na ngaihtuah hia? Nuam liai lou di ve, lungtang hei chi kha. Khauh a khauh bul a mai chiang a huai lungtang hei di. Koi a na om tate bangchi dan a lungtang Pathian kiang lam hei di chih kha i theih ngai hi. Maw, huaiziakin kha, hiai a lungtang heina toh kisai hi. Baptispa Johan in ana sepna ahi a, hiai kha, hoihtak a i theih chet uh ngai ahi. Israelte lungtang koi a ana om a, bangziak a Pathian kiang lam hei ngai a di uh chih theih ngai hi. Ahihleh, tuna hiai ngaihtuah leh. Baptispa Johan in kha, a message kha den a i gen bang kha, a message pen kha, Luka, a message maw hiai chin tuam gel dia. A message kha, den a i simna kha, Luka bung 3-na maw. Huai kha a message ahi a. Ahihleh hiai thu hon gen ta maw. Thugen. Pan tai ve. Thugen hon pan chiang a kha, khenkhatte'n kha gingta uh. Thei chiang hia? Khenkhatte'n kha Baptispa Johan ahi chih kha, hiai a kha, lungtang khek a, lungtang khek kisik a, baptisma tang. Lungtang khek a baptisma tang pawlkhat a om a. Huan a hiai lam a lungtang khek utlou. Lungtang khek lou maw. Minus baptism. Baptisma leh la lou vet. Thei chiang hia? Baptisma leh tang lou vet. Hiai kha group nih om ei ve ua leh. Baptispa Johan in a thugen hon pat taktak chiang a kha, a thugen uh kha, ana gingta a, a lungtang uh hei a, oh, ka ngaihtuahna diklou ei ve, hichidan ka sak leh hichidan ei ve, chi ana kheng a, huaite'n kha approve na ding a baptisma hon leh hon tang ngal un. Huaiziakin kha, kisikna, kisik un la baptisma tang un, a chih pen kha hong dik maw leh hia. Ahihleh tuna hiai khenkhatte'n kha, a lungtang uh kha, kheng khe lou in a, baptisma leh tang utlou in a om uh ei ve, chih theih di. Ahihleh, tun kha, hiai chin a nan leh. Johan in a huai thugenna a baptisma tangte kuakuate ahi di ua leh. Lungsim, lungtang heite kuakua ahi di ua leh. Luka mah phen ni leh. Luka bung 7 an phen ua leh. Luka bung 7, tang 29-na. 28 apan kon sim suk dia, a context theihna dingin a. Luka bung 7 tang 28 akipan sim suk dia. Numei suan laka Johan sanga thupi zaw a om kei. Himahleh Pathian lalgam ah mi neu pen leng amah sangin a thupi zaw kon chi ahi, a chi hi. Hiai kha Jesu'n a Baptispa Johan a phatna kampau ve ve. Ahihleh huchiin a, huan mi tengteng leh siahkhon mite'n huai a zak un, Johan khut ah baptisma tangsa ahihman un Pathian siam a tangsak uhi. Hiai a baptisma tang i chihte kha kuate ahi ua leh? Dena Luka bung 3-na i simna leh a chiang zaw deuh khat om dia. Pathian thu hon gen suk, hon gen suk a. Hiai a tang 7-na, aman baptisma tang ding a, a kiang a mipi hong paisukte kiang ah, a chi ai. A masa kha, gul suante aw, a chi a. Baptisma tang utlou, a lungsim kihei utlou te hon address suk in a, huchiin a, mi bangzah hiamte'n hon gingta ua, siahkhon mite hong pai ua, huan a, Pharisaite bang leh bangzah hiam hong lut ua, huan a sepaihte bang leh bangzah hiam hong lut ua, maw. Ahihleh hiai ahi, i theih di kha, kuate leh baptisma tang a lungtang heite chih kha, mipi hon khat. Mipi hon khatte'n a gingta ua, a gingtate'n kha, mipi hon khatte a kisik ua, a kisikte'n kha baptisma tang ua. Huan a, khenkhatte siahkhon mi. Siahkhonte'n a san in leng baptisma a tang ua. Huai zoh chiangin kha sepaihte. Hiai kha a tang pawlte ve ua. Thei a? Ahihleh, hiai en suk leh. Tang 30-na i sim suk leh. Ei pau Bible kha kizang tam lou in chin, a verse bang leh kimu mengmeng khol lou ahi. In, a kha, tang 30, Luka bung 7, Luka bung 7 tang 30-na hi na. Luka bung 7 tang 10. Ok, tang 29 apan kon sim suk leh. Huan mi tengteng leh siahkhon mite'n huai zak un Johan khut a baptisma tangsa ahihman un Pathian siam a tangsak uhi. Pharisaite leh dan thei mite'n bel a kiang ah baptisma ana tang kei ua. Amau ading a Pathian in a hoih dia a sehsak a deih kei uhi. They willfully reject the will of God. Pathian deihlam pen kha ana nial uh. Chi ve leh, hiai a lungtang kikhek loute'n kha baptisma leh tang lou. I chi maw, hiai kha, a ging lungsim kikhekte kha, lungtang kikhekte kha, baptisma la ua, lungtang kikhek loute'n minus baptism i chi ve leh maw, baptisma leh la lou ve ve. Hiai a, ana nial pawl om ahi chih kha i theih ding ahi. Baptispa Johan in a dangkeu zen in thu a gen a, gamdai akipan a hong pai in a, Jerusalem ah hong pai a, kei pen mimal, kei thu hilou in a, Pathian in hon sawl ahi, gamdai a kikoupa aw ka hi. Isai in ana gen gen, kei kei voi. A chih chiang un a gingta uh. Huchiin a baptisma a tang kei uh ahi. Ahihleh hiai a baptisma tang loute kuate a leh, lungtang khek loute ve. Hiai a. A pukna uh bang, baptisma tang lou. Hi lel mai ni, lungtang khek lou chihna chu. Ahihleh hiai a lungtang khekte bang, a pukna bang, baptisma tang ngal lou. Thei chiang maw? Huaiziakin hiai kha, hotdamna toh kisai khalou ahi. Baptispa Johan in baptisma a piak pen, hotdamna toh khalam, hotdamna toh kisai khalou hi mai ve. A ziak chu, baptisma i chih pen kha nasep ahi a, a petu kha Baptispa Johan ahi a. Kisikna i chih pen lungsim heina ahi ve. Huai lungsim heina proof na ding a baptisma a tansak ahi ve. Thei chiang maw? Ahihleh, tun kha, a poimoh mahmah khat tuh. Hiai a mipi hon hong paikhawm ua, hiaite'n baptisma tang ua. Siahkhonte leh baptisma tang ua, sepaihte leh baptisma tang ua. Huan a, hiai lak ah kha, gintak uh a hetlou pi khat. Jesu leng kha baptisma tang lak ah kha hong lut kha ve. I question om thei khat tuh, ahihleh Jesu leh siahkhon mi dan om uh, ahihkeileh sepaih dan om uh, mipi hon khat tel kha hia. Aman bang lungtang hei di nei ta, aman bang kisik di nei ta. Chi om thei maw. Hiai Jesu baptisma tanna ziak kha den chia hon gen chia ni ka hi. Ahihleh hiai a, i ngaihtuah di khat tuh, Hiai a mipite'n a baptisma a tang theihna ding ua a lungsim uh khek uh ei ta ve leh. Ahihleh a lungsim khek uh bang a kipan a bang a khek ua? A lungsim khek loute'n bang a koih den uh ahia chih kha i theih ngai. Huai theihna dingin a, i mangngilh kha dia, kal a Jesu chih kon gelh dia. A ziak chu, Jesu baptism pen leh deng i gen ngai chiang, mangngilh kha leng na gen deuh kha. Huai Jesu baptism pen la na chi, non chi deuh kha. Ahihleh tua hiai a, lungsim kikhek leh lungsim kikhek lou, lungtang kikhek leh lungtang kikhek lou. Lungtang kikhek loute lungtang. Ei ve ka gen dek tua kha. Lungtang kikhek loute lungtang. Baptisma leh lau ut lou. A deih ua kha ut lou. Hi mai e. Huai kha lungtang kikhek loute lungtang gen din. Huai gen gen kawm a kha lungtang kikhekte lungtang gen di ve. Ete jam ya? Ahihleh a khatna dingin a, lungtang kikhek loute lungtang bang ahia leh. Hiai hi, i theih di kha, bang a leh, Baptispa Johan kha Pathian hon sawl ahi chih gingta ut lou ve ua. Ete jam ya? Johan kha gingta lou. Johan kha i Laisiangthou kha theihpihtu kichi ve, witness. Theihpihtu kha gingta lou ei ve. Bang a i chih i Laisiangthou bang a chi leh Johan bung 1 ang pau leh. Johan bung 1-na tang 21 a i chih sim suk dia. Baptispa Johan thupuak chih kha a thupiak i lei ve. Ahihleh hiai sim suk leng tang 19 pan kon pan suk leh. Huan Judate'n kua na hia chia dong ding a Jerusalem khua kipan a a kiang a siampute leh Levi chi a mite a sawl lai un hiaite Johan thu na theihsak ahi uhi. Pharisaite, Saddukaite, laisiamte, dansiamte'n kha Baptispa Johan kha ana gingta kei ua. Kua hi mahmah hiam huai mipa savun puan silh a, temple a la om ngeilou, gamdai a om a, Jerusalem hong pai a, Galilee gam, Juda gam teng khong a kisik un, kisik un chi mawk gen gen, mawk a mah huai pa kua va dong chian due, a chihna ve. Di chia? Huai dong chian dingin a va kuan ua, huchiin a kiang a chi'n dong ua. Aman chih taktakin a gen a Khrist ka hi kei. Chia ve? Khrist ka hi kei a. Ahihleh amau bang a chi leh tang 21 a i tang deih nai ve a kha. Amau a kiang a kua na hia leh. Elijah na hia, a chi ua, a dong ua. Aman ka hi kei, a chi a. Huai zawlnei na hia, huai zawlnei a chih pen kha, koi a zawlnei gen a leh. Deuteronomy bung 18 tang 15-na a. Mosi kiang a, zawlnei nang bangbang a sung kuan a kipan in a, ka hon la khe ding, ka hon vawk khe ding a chih pen kha, huai genna dan ei ve gen kha. Ahihleh, huai a zawlnei pa aw, a chi keng kang ve leh. Laisiangthou na nak theih lou kha huai ten kha. Ahihleh, aman kha man chia, hi zenzen lou e, huai hilou ka hi, a chi. Ahihleh, bang ziak a baptisma na piak mawk la, kidong suk ve. A story kha, i theihsa uh maw leh. Ahihleh, bang a chi a leh, aman a dawnna kha bang e, ya, tang 23-na. Aman a, zawlnei gen, zawlnei Isai gen bangin Toupa lampi hih tang un, a chi a gamdai a kikou pa aw ka hi, chi. Kei ka hi, a chih pen kha, kei John ka hi a, hon gingta un chi lou na. Isai na gintak uleh hiai a Old Testament hun a, Isai in a ana gen lawk pen kha, gamdai a kikou pa aw, huai Isai pan ana gen pen kha, kei ka hi, a chihna e. Ahihleh amau bang a chi ua leh, a gingta uh hia? A gingta uh hia? Bung 7 nang pathek uh, Luka bung 7. Bang a chi dawn ua leh. Luka bung 7. Tang 33-na. Bung 7. Tang 33. Hichi na chi a. Baptispa Johan a hong pai a, tanghou a ne kei a, uain leng a dawn kei a, nou dawi zawl ei ve, na chi uhi. Kuate Jesu na gen chu, Baptispa Johan Isai laibu a prophecy ana om pen. Isai na gen gen pen gamdai kikou pa aw chi Johan hong pai a. Huai Johan hong pai chiang leh hiai an ne lou, hiai leh tui leh dawn lou, uain leh ne lou, bangmah leh hih lou. Gamdai a om a. Hiai ban dawi zawl ei ve leh gamdai a om a mai ve, gamlak toh kiteng ei ve. Chin na kou a. A gen zialzial ei ve. Huaiziakin a, Pharisaite'n kha bang a chi leh, hiai pa gingta lou uh ei ve. Pathian in a Saul gingta lou in a, hiai pa kha bang a ngoh ua leh, dawizawl. Chi. Jesu kha nang Samaritan a chih louh kha la, Johan pen leh dawizawl chi. Huaiziak a witness Pathian in a piakte kha gingta lou uh ve. Huaiziak a lungtang uh hei uh lou, a lungtang uh hei uh lou ve kha. Amau ginna tuh lungtang hei lou. Thei chiam e? A lungtang uh kha kisik lou chihna ahi ve leh. Kisikna i chih chiang kha lungtang heina ahi ve kha. Ahihleh a lungtang a hei uh hia leh? Hei lou. Ahihleh hiai lamten bang a chi ua leh? A khatna, lungtang hei. Hei gei uh ei ve. Lungtang hei gei uh kon chi se a ziak tuh bang a chi leh, Baptist pa Johan in kha thu hon gen chiang, kei ua Isai laibu a na gen gen ka hi. Theihpihtu ding a hon sawl ding ka hi a chih pen kha. Huai theihpihtu ding, mihing theihpihtu ding ahi. Nidang in a, Pathian taktak ahi, ahihlouh proof na ding in a, tunglam pan khong, meikuang khong, thil tuamtuam maw, zawlneite'n lamdang ahi ua. Himahleh, hiai pen kha, kei huai dan hi chih hi nawnlou. Pathian in hon sawlna pen kha, Jesu Khrist hong pai ding theihpihtu ding hon sawl ka hi. Vak hong lut ta ding in huai vak theihpihtu ka hi. A chih hon gen chiang a kha, oh, Isai lai na gen ei ve maw leh. Ahihleh bang ahi. Gingta gei uh ei chu. Hiai a gintaklouhna akipan a gintakna hong lut uh, a lungtang uh. Unbelieving akipan a believing a hong lut uh ei ve, kihei uh ei chu lungtang hi kha. Thei chiam e? Ahihleh a nihna, bang ding a lungtang uh kihei uh lou ahi ua? Bang ziak a lungtang uh chi khauhsak tel uh hiam i chih leh, i theih di kha. Hiai Pharisai, dansiam, siampu, Levi nam i chih tengteng kha, Laisiangthou siam ngen ei ve ua. I theih di chu, a story thei leng kha. Then again bang in a, hiai Malaki akipan a kha, New Testament maw. Malaki thukhun lui akipan a, thukhun thak Malaki toh Matthai kikal a kha, kum bangzah kia chia leh? Kum 400 maw, kum 400. Kum 400. Kum 400 kia ve. Huai kum 400 sung pen kha scholar i chi hiam, Laisiangthou thuk tak a na sut i chite'n kha silence age maw. Dark age i chi hiam, a silent age chi ve. Pathian dai didi a om hun chihna ve. Kum 400 vingveng Pathian dai didi om chih chu ngaihtuah hi mem tu leh. Nak khawk chi ve. Huai Pathian kha thil tengteng siamtu hi zomah. Thil lamdang pipi hi a, thupi taktak ensaktu hi zomah hi a. Dai didi om chi. Ei lawi bang hiam chia thuneihna nei a power khat bang toh hi zenzen leng dai didi om tak leh. Biakin sung a dai ni ei, i chih chiang leh dai zou mahmah lou te ve maw leh. Pathian kha kum 400 sung vingveng dai didi om chih chu bang a. Zawlneite leng sawl kha lou. Thu himhim bangmah thu tun nawnlou. Miracle, sign chih hiam huaite leng khat leng hih nawnlou. Dai zikzik a om uh. Huaiziakin kha, hiai a Pharisai leh Sadukai leh Levi namte'n kha, Malaki akipan a kha, tuni tawdong Pathian in kha bangmah sign hon pe nawnlou ahi. Tuni tawdong bangmah chiamtehna hon pe nawnlou ahi. Hiai i Laisiangthou Old Testament, Genesis akipan Malaki neih teng kha i kingak di uh ahi. Hiai kha i sim di uh, hiai tangtawn hinna om ahi. Hiai kha i sim di uh, i zuih ding uh ahi. A dang omlou, kilakna dang omlou, theihpihtu dang hong pai nawnlou di. Hiai kha a tawpna hita hi. Chi in a, naktak in a lai ana sim ua, huai kha Jesu'n ana counter na kha dong hi maw leh. A counter na thei na, Johan bung 5 na sim maw leh. Johan bung 5, a gintakna uh a dik ahi diam, dik lou ahi diam. Johan bung 5, tang 39 a sim leh. Johan bung 5, tang 39 na, Laisiangthou na sim ua, a sung a tangtawn hinna om a na gintak ziak un. Huai Laisiangthou ka theih, ka tanchin theihpihna ahi. Huai Laisiangthou na sim ua, a sia a chi kei a. Huai Laisiangthou tangtawn hinna om ahi, na gingta uh, na hih dek uh. Himahleh hiai a, amah gen chu, hinna nei ding ka kiang a na hong pai ut kei uh a chi ve. Huaiziakin kha, Jesu hong pai ma a, theihpihtu Pathian hon sawl Johan pen kha ana gintak lou kha, Pathian in bangmah kilakna hon pe nawnlou ahi. Huaiziakin a, Laisiangthou i by heart ding, lan i zuih ding, chi in a huai dan zuihna leh Laisiangthou by heart na kha naktak in ana focus ua. Huchi in a thu a muk a mak theilou in a, ratta i chi a maw, ratta vaite chi dan leh, by heart mai in a, a dan bang chiang sim mai. Huchiin a hun ana zang ua. Huaiziakin kha, a dan sim zou lou, a dan zui zou lou, a Juda dan zui zou lou te kha, dan puak koih. Chih dan toh kibang tai ve leh. Huaiziakin kha, hiai a gintaklouhna kha bang ziak a i chih leh, theihpihtu pen kha gingta nawnlou. Maw, Pathian kilakna, kilakna chi ne. Pathian theihpihtu witness. Kilakna revelation, jam kilakna kha gingta lou ve. Pathian kilakna gingta, Pathian hichia, Malaki zoh a kha, hong kilak nawnlou ahi, huai tan i nei ahi, Laisiangthou sim di mai, Laisiangthou hin dau mai, hun ahi. Chia ana gen pen kha. Ya, ya. Johan hong kilak tak a kha, gingta theilou ve. Thei maw. A ziak tuh hiai a. Pathian in a, hiai a Old Testament a promise ana bawlte kha, hong kilak khe di ahi, chih pen kha, bangchik hun a hong tung ding, bangchik hun a hong tung ding hiam chia, zawlneite khong ana gen uh hiai, hiai hong tung ding pen kha, zawlneite'n ana gen uh, ana zon zon, ana zon zon uh kha, huaite pen kha tua, hiai sinsakte'n kha, hiaite ngaisak ngailou, ngaisak ngailou, huaite ngaisak ngailou, hiaite khong bang hilou ahi chia kha. Pathian hong kilakna di taktak pen, special revelation om di pen kha, ana nial uh ve leh. Himahleh hiai lam a ten bel, oh, huchibang i Pathian hong veh thei lai di hi maw. Malaki zoh a kipan om nawnlou chih leh tua kha Pathian theihpihtu Johan in guan tai ve leh. Ahihleh Johan in a gen kha, kei sang a lian zaw na lak uah om ahi, chi ve leh. Kei sang a lian zaw na lak uah om a, a khedap khau phel tak leng hilou ka hi. Huai mi pai ding ahi chi. Huaiziakin kha, hiai ten kha Pathian kilakna. Gingta ve. Thei chiam e? Pathian kilakna kha, Jesu Khrist Pathian kilakna bukim hi chu huai kha gingta uh chu. Ahihleh tua hiai ten kha, a witness tu leh gingta lou uh, ahih chiang a kha, a kilakna leh gingta lou chihna hi chu. Thei chiam maw? Ahihleh a thumna kha bang ahia leh. A gingta lou, a lungtang uh kihei theilou, kihei khelou. Cha, pala pang mai e. Gingta khalou lak lou hi chia na. Hichi na hi tung mai ni a chi. Pang khat lak lou chia pang den mai ni a chi. Vaipheite chi chit jan ni, Vaipheite pastor khat na gen. EBC te hi. Pastor khat in a, EBC te hi. Chin a hall in a hall a, a church member te hall a. A khonung in a lampi pen kha gawtmun ahi chi a theih tak in a. Lungkik ut sim leh, pai khat lou, pa, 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 chin a hall su, a hall a, gawtmun hall lut suk dia hi, a chi dan deuh khat a. Pang khat lak lou chia pang teitei deuh chi, gingta lou teitei, maw. Ya kha amau dinmun ahi. Ahi, tua kha, ka hon gen nop khat nawn chu. Bang ahi a, a lungtang kikhek theilou nau kha. Abraham ka pa uh ahi chi ve. Thei chiam? Ka Abraham suante ka hi uh, Abraham ka pa ahi uh. Ya Abraham suan a chih kha. Zan a, zan lam a i gen maw, sisan suan a chih kha, sisan suan ahi kei ua chih kha. Pathian in ta a suahsakte sisan suan ahi kei ua, Johan bung 1 tang 13na gen maw. Sisan suan a chih chu, kei chu Juda kei ve leh, Abraham suan kei ve leh, Abraham khang hong kipan kei ve leh. Paul bang leh kei bel Hebrew nam, Hebrew mi, Benjamin nam a chih kawmkawm khong kha. Sisan suan ni lam a genna thu ve. Ahihleh hiai ahi tuna, Abraham namte, Abraham pa, Abraham ka pa uh ahi chia. Ana kisa thei mahmah bang ziak a chih leh, Abraham pen Pathian lawm. Chi maimah chiang a. Abraham pen Pathian lawm in chin. Huai Pathian lawm chu Pathian ta hi leh chu ei, Abraham ta hi leh chu ei chu Pathian ta ki mai voi. Bang a gel sak om lailai dia. Pathian in ka ta hon chi a, i pa uh Abraham ahihna leh hun hi mai voi. Chia kha ana gingta uh ve. Huai pen kha Baptist pa Johan bang a chi a leh. Ka pa uh Abraham chi kei un. Pathian in hiai suangnoute nasan Abraham ta a bawl thei ahi. Chia kha, Baptist pa Johan kha warning hon pe suk ziahziah ve leh. Tua kipan a na hoih na sep kei na kisik kei uleh, na lungtang na kihei kei uleh, singkung chia heipi kithuah hita hi, a gah khelou lou chu Satan di chi kha. Johan in a gen suk manman mai ve. Au chia gel lai ve ya lamte na kha. Na, huai Johan mi pa, huai dawl zawl pa, huai dawl nei pa, zawl nei pa. Sikha nei pa. Thugen ngah hi kei uh. Ei loi kha Abraham pa, Abraham i pa uh ahi. Abraham suante hi. Chia mipite ana bum, ana bum, ana bum, ana bum uh ve leh. Thei chiam e? Hiai ten bel, oho, Pathian in huchia Abraham suan chi chiat lou bang leng, Pathian ta a suahsak thei ei ve leh maw. Pathian thilhihtheihna kha, hiaite'n kha ana gingta uh. Himahleh, hiai pen kha Abraham, Pathian ta hih ding a kha Abraham suan hih ngai lou ahi chih gingta uh lou un chin. Hiai gingtate'n bel, Pathian ta, Pathian ta hihna dingin a, maw, Abraham suan chih sese ngai lou ahi chih kha gingta ve ua. Hilele, Pathian ta suah theihna ding a kha, Abraham suan hih ngai lou. Maw, Pathian huai suangte hong Abraham ta suahsak thei a, ahihleh bel, Abraham suan ka hi uh chi'n va kisa thei lengleng, hon sat khe thei ahi chih pen kha a gingta uh ve. Ahihleh hiaite'n bel hiai pen gingta lou un chin. Pathian thilhihtheihna, huai a tung a kigensa Pathian i pa Abraham, Mesopotamia om lai a sap khia kei ve leh. Oh, mai in. Kanan gam amah piak i pa Abraham ahi. A dang omlou chia kha, hiai kha mipite'n a gen. Huaiziakin kha a lungtang uh kha hiai Abraham ta, Abraham ka pa uh ahi chih a kipan a kha, kiseng se ut mawngmawng lou, kipak kip maimah ve maw. Hiai theisiamna dingin a, Johan bung 8-na. Ka pa uh Abraham ahi chih pen maw. Johan bung 8 tang 37. Abraham suante na hi uh chih ka thei, himahleh hon thah na tum ngal ua, ka thu in nou ah mun a neih louh ziakin. Abraham na pa uh ahi chih ka thei. Abraham Pathian in a tel ahi. Nou huaite suan Israel kichite na hi uh. Himahleh sa suan a Pathian ta hih theih hilou ahi. Ngaihtuah un, chi ve. Huan a tang 39-na hichi'n a chi a. Huan amau kiangah, kou pa Abraham ahi, a chi ua, a dawng uhi. Jesu'n a kiang uah, Abraham tate hi le uchin, Abraham thilhih na hita ding uh, a chi hi. Abraham ta hi le uchin, chi ve hiai ta kha. Hiai kha, a gen tak pen chu Abraham ta na hi kei uh, a chi nai ve. Ahihleh huai pen kha a message tua kha kibang ei ve, Jesu gen ma a, Baptispa Johan ana gen kha. Tuni'n a, Abraham ka pa uh ahi, chih ni kisa thei kei un. Pathian in a, suangnoute nasan Abraham ta a bawl thei ahi. Pathian ta a bawl thei ahi. Huaiziakin kha, nou hiai a kisuan, Abraham suan a kisa theite, singkung chih a kha, theipi kitak ta hi, na gah khia kei ua, na lungtang uh na kihei kei ua, na kikheng kei uleh, hiai hi, sat a hon sat khe ding dan ahi ve, chih kha ana gen ahi ve. Maw, huaiziakin kha, hiai lam a hi lungtang ana khei, ana kheng gei pawl om a, hiai lam a hi lungtang ana hih kip deuhdeuh pawl om ahi ve. Huaiziakin kha, hiai a i theih di kha, a tawpna chih ni, hiai a lungtang khek louhna ziak uh, a lungtang kihei louhna ziak uh kha, a dang khat om lai ve. Bang ahia chih leh kha, hiai a ten kha, bang a gen uh, Israel lalgam. Israel lalgam tung ding ding toh kisai thu ve. Messiah chih kha hong pai chiang a Israel lalgam hon tung ding ding maw. Political kingdom of Israel pen kha ana nak focus lou ve ua hiai kha. Ahihleh hiai a ten kha, hiai a political Israel lalgam toh kisai hi nawnlou in a, khalam spiritual kingdom, khalam lalgam ahihdan pen kha ana thei tai ve ua. Huchibang a Pathian in a theipitu hon sawl Baptispa Johan in hiai a thugente kha, hiai pansan in hi a lungtang uh kihei uh ei ve. Political kingdom a kipan a kha spiritual kingdom ah kihei uh. Huaiziakin kha, hiai a lungtang kiheite, tuna, hong pai leh, lungtang kiheite, baptisma tang di, baptisma la di, hong pai, hong pai, hong pai, samkhawm in a, lungtang kihei tengteng, kisik tengteng hong pai a, baptisma pe ziahziah mai, bang thu bang la gen a chih kigel lou ve. Baptisma piak chiang bang thu bang la phuisa ua chih leh gel lou, baptisma sawn tum suk gei mai, paikhia, paikhia, paikhia. Chia, baptisma pe ziahziah, pe ziahziah. Huai gingtaloute bel, bang ding a nou, gul suante, vaihawmna hong tung ding, taisan ding a kuan hon thuhilh a. Tai gaga mai. Theisiam hia? Ahihleh hiai a Baptispa Johan in a, ana gen leh, ana sep, baptisma a piak pen kha, ana sep ahi a, a thugen thu khat hi. Huaiziakin a, hiai ahi. A gingtate'n kha baptisma tang ua, a gingtaloute'n kha baptisma leh tang vetlou eive ua. Hiai pen kha hotdamna toh kisai di na ngaihtuah hia? Pianthakna hilou eive. Oh my God. Tam thei khial lua eive ua, lou en kha. Thei chiang, tam thei khial lua eive ua. Hiai a, Baptispa Johan i chih pen kha, amah leh chi ve. Kei Khrist ka hi kei. Baptispa Johan a ngaihdamna om kei a. A nasep baptisma piak a leh ngaihdamna omlou ahi. Himahleh, mipite lungtang kisa khawlsak, mipite lungtang hei masa, hiai a, hiai lam a kipan a kha, a lungtang kha, hiai hei uh eive leh. Thei chiang maw. Ahihleh, hiai a chin, tomkhat chin khawl zual in a. Dena Jesu baptisma toh kisai gen pen kha, tou gen zual leng de maw. Ahihleh bang ziak a Jesu'n baptisma tang la? Khenkhatte'n, en leh i tan di, example nan pe, khoi chi si ba maw. Ana hi mawkmawk lou ve. Laisiangthou sim deuh ni. Koi a Jesu baptisma tan ziak a nang tang di chia kikilai ta? Ha? Jesu'n baptisma tang a nang leh tang di chi koi a kikilai ta? I theih ngai ve. Johan, kikul leh Johan bung 1. Lim sang lou kha dek ua, kha dek ua. Okay, Jesu baptisma tan ziak kha bang ahia chih leh kha, Johan bung 1, tang 29 pan sim suk ni. Hiai Johan bung 1 tang 29 sim suk a leh kha tang 34 tan kha thu poimoh pipi kigen ana hi ve. I theih di kha. Okay, sim suk a leh. Huan a zingin Johan in Jesu a kiang a hongpai a mu a, a gen a, En un, Pathian belamnou, khovel khelhna lamangpa, chi. A khatna, kei khelhna lamang thei ka hi kei. Tui a baptisma sawm vei hon pe leng leh na khelhna bei hilou ahi, a chihna ahi. Huai a, na lak ua dingpa, baptisma toh kisai khalou maw. Khelhna lamangpa, chi ta ve leh. Okay, sim suk leh. Hiai ahi, amah mi khat ka nunga hongpaipa, ka ma a omsa him ahi, a chihpa. Amah lah ka na thei ngal kei a, chi ve leh. Amah lah ka na thei ngal kei a, himahleh Israelte kianga amah latsak ahihna dingin, tui a baptis in ka hongpai ahi, chi hi. Amah latsak, English version a kon sim se di aw. John 1, a ziak chu neu khat chik siam luat hi, keimah leh hong a chiang zaw deuh khat om ahi, theih manin a kon sim suk di leh. John 1, 20, 29, 30, 31. Okay, 31 nai ve dek kha. I did not know him, but that he, means Jesus, Jesus should be revealed to Israel. Therefore, I came baptizing with water. Israel should be revealed to Israel. Omdan tak chu, Israel kha, Israel kha, Jesu Khrist hongpai ahi chih kha, gingta lou di uh ahi chih kha, Pathian thei ve. Huan a, Baptispa Johan bang leng, an gingta lou pawl om di hi chih thei ve. Himahleh, Pathian in gingta lou teitei ding a lungtang uh heisak hilou ve chih thei di hi. Huaiziakin a, Baptispa Johan in kha, Jesu Khrist baptisma ka piakna san pen kha, hiai a kha to reveal chi ve. Oh, ei pau bang a langsak chi. Latsak ahi ta de, latsak, latsak maw. Hiai pen kha, Pathian akipan a hon sawl, ka theihpih tuh Pathian ahi, ka theihpih tuh hongpai khelhna lamang ding pa hi chih pen, latsakna ding a, Israelte maitang a kha, baptisma a piak hi ve. Jesu a kisik a ngai kei a, Jesu in a hiai tengteng lungtang kiheina pen, a neih ziak a baptisma tang ahi kei a, amah pen baptisma a tanna pen a tansakna ziak Johan a gen khiak hi ve. Israelte laka ka latkhiaksak ngai ahi. Hiai pen khelhna lamang ding pa. Hiai pen Israelte ngaidam ding pa. Khelhna lamang ding, khelhna tengteng tang a dia si ding pa hi chih pen kha Israelte mai a ka latkhiaksakna dia baptisma ka piak ahi chi ve. Dei sa ve? Huan a, Pathian in a hiai Jesu Khrist a latsak a tuamtuam in ana langsak ahi. Nasepte en zual leh, Peter in bang a chi a leh. Nasepte bung 2. Nasepte bung 2, tang 30 leh. Nasepte bung 2, tang 22 akipan, no? 22 akipan sim suk le. Nou Israel mite aw, hiai thu za un, Nazareth Jesu Pathian in amah zangin na lak uah thil thupite, thil lamdangte, chiamtehnate a hih in, a hon theichian sak hi, a hon langsak hi. Nou ngei in tuate na theichian uhi. Pathian in leh ana langsak hi, thil lamdang hihte, a hihnate huai, miracle sign a chihte kha, Pathian in a hiai pa mah ahi Messia huai a kigengen pen, chi ana genna hi ve. Huaiziakin kha i theih di kha, Pa Johan in kha Jesu Khrist baptisma a piakna ziak kha, hiai a te tanna ziak toh kibang lou ahi. Israel mi ahi. Israel a vualzawlna, khalam vualzawl a tuntu spiritual kingdom introduce tu ding ahi chih pen latsakna ding a Baptist Pa Johan in tui a baptisma a piak hi thoh lel ei ve. I thei ziam maw? Ahihleh, tua dan in a, chin i en tou limliam a, hiai lak a khat kha i theih di om lai chu. Koi lak nul mang di ka diam. Ka nul mang di ka thei kei a, poimoh ka sa ve ka. Hiai chin kon gelh tiuhteuh mai diam. Baptist Pa Johan kha bang etsakna hi dia leh, kisikna. Repentance maw. I chih di koi dia. Huan a Jesu bang etsakna hi dia leh, khelh ngaihdamna. Hiai khelh ngaihdamna etsakna hi ve. Huaiziakin kha, hiai kha, kisikna leh khelh ngaihdamna kha tangtawn a thu kigen di ve. Khovel om sung teng kigen di ve. Luka bung 24, hon phen zual di leh. Luka bung 24 tang 47 na hichi in a chi a. Luka bung 24 tang 47 ah, amah min in kisikna leh khelh ngaihdamna thu Jerusalem khua apat in nam chih kiangah hilh ahi ding chi ve. Okay? Amah min in, Jesu Khrist min in a kisikna, Baptist Pa Johan genna hi ve. Baptist Pa Johan message, lungtang heina toh khelh ngaihdamna kha kigen suak tou ding ahi, Jerusalem akipan in a chi ve. Ahihleh hiai leh kha baptism ana hel kha chih chiat leh chu hoih di hia. Thei ziam hia? Hiai leh kha Jesu in a baptisma leh chi ana gen kha chih chiat leh bel poi het lou di ve. Ahihhangin kha, a baptism pen a nial kalh himhim hilou ka hi kha aw. Den chiang a baptism bang hong lut thou di kei kha. Tua kisikna i zat pen kha, hiai Johan in a kisik un a chih pen lungtang hei un a chi ve. Ahihleh tuna, hiai a, khelh ngaihdamna kichi pen kha, khelh ngaihdamna toh kisikna ana kizom ahi, den a gen bang, kisikna tel lou a, pianthakna om theilou ahi chi maw, hondam theilou ahi chi kha. Hiai kha Pathian gawmsa hi ve. Huaiziakin kha, kisikna i chih peuhmah chia, Johan in a gen kisikna i gen leh chu, lungtang heina hi chih thei di ve. Ahihleh, tuna, ei context bang in bang hita leng kha. Kisik un la, tangthupha ngaikhia un, kisik un la, na khelhna ngaihdamna ngen un chi in, kisik bang thumal ei zat kha. Bang tam ahi zat, kisik i chih hia poisakna tan maw i zat pen kha. Oh, poina mai zen e, zu ka va dawn a tun takin ka lim lang tu ka kitam ta ve leh. Chi kha maw. Zu dawn in, nitak chiang lang in, lim lang teng khen tam, TV mai teng deng tam, a zing chia kisik in, oh, mahmah tel lou ngaidam in a chi zip te khe ba len zen bai khak la uai sa ve. A kha, poi i sakna pen kha kisikna hilou e, a kha. Hiai toh kigamla mahmah di dan e ve. Te ja, hiai toh kigamla mahmah di dan e ve. Tung kha nailou chi nai ve. Hiai pen poi sakna e ve kisikna. Ahihleh khenkhatte kisikna kha, koi tan tung hia leh, kiheina. Oh. Tulai bang a thang diak ve leh. Meitei ten hon up khum di hita hi. I zalenna tengteng leh mang di hita hi. Lauhuai hi. Kisik diu. Kisik in a. I chih pen kha. Bang toh kisai a leh. Khalam toh kisai lou e vai. Vualzawlna i tanna ding a kihei ve leh. He maw. Kisikna pen kha kiheina. Vualzawlna toh. Hamsiatna i tang kha di lau e. Ahihleh chu. A Meitei te thunuai lam kiam hi nai zel a. Thu baih la deuh hilou di. Israel te a khong a pattern zuih di tha lou kha. I zuih nop taktak leh amau dinmun a om di. Zawlneite'n warning a piak piak lai ua leng. Zawlneite'n zingkal khang thou baih taka thu a gen gen ua leng. Ngaihsak lou a tawp a kha. Melmate khut ah, Moab te khut ah, Philistia te khut ah. Huai a, Moabaite khut a piak a. Kum 40, kum 30, kum 40 a khit ua kipan a hong kap khe pan ahi ve ua. Huchi bang a ei leh tua i ngaihtuah leh kha, i pastor tam, mi za bangzah pha di, Churachandpur sung a pastor om. 400 a pha diam, 300 a pha diam, 500 a pha diam. A number ka thei kei. Pastor koichia Christian hi a, pastor te khollou a Sunday a thugen, chialpina khollou a pai. Khrist nungzuihna khollou a thu kigen ahi ve. Huchi gam a banbawn, huchia lungtang i khek theih kei leh chu, zawlneite hun a thugente toh kibang veve. Huchia mi khut a i lut taktak chiang ua kha, kum 2 kum 3 hi lel lou di, kum 10, 11, 20, 30 hong pai di. Huai zoh chiang a hong kisik ua, thei maw? Hong kisik ua, hiai a, oh, hi mahmah kei ei chia, hong kihe Pathian lam hong ngat thak uleh, Pathian in huai a thil lamdang hi a hon tungding nawn thei di chihna thu hi lel ei ve. Huaiziakin kha, nampi a thumna i chih pen kha, hotdamna toh kisai kha kei a. Huan a, hiai kisikna i neih bang kha, hotdamna toh kisai kha lou hi. Ahihleh tuna kisikna taktak pen kha bang ahia leh, lungtang heina ahi ve. Hiai pen a bang kua teng i lut kha taktak di ua kisik i chih kha. Ahihleh tua chu, kum 1910 a Christian i gam hong lut ua. Kum 2010 hong lut ua, kum 2023 pha tai ve. Ahihleh hiai sung teng Pathian thu za za mai, Pathian thu kigen gen mai, piangthak number bang leh a mihing sang a tam zaw di dan ahi ta ve. Piangthak thak mai, piangthak thak mai. Heutute leh chi uh, piangthak thak di ahi chi uh. Kei leh za kha, piangthak thak di. Thum vei li vei pian leh piangthak di chi mai uh. A dik mai. Bil a ka za kei. Ahihleh hiai piangthakte bang leh a mihing population sang a leh a number bel tam zaw ta di ve. Ahihleh huai piangthak di kisikna gen ve. Kisik un, kisik un chiang a bang kisikna i ta i gen. A khatna maw, hiai tan a kisik leh pianthakna tung lou kha nai thei di. Hiai tan a leh leh khalam toh kisai kha nai lou ahi di. Hiai lungtang kikhekna taktak nei na hileh bang a kipan a lungtang khek nei ta. Na pian a kipan a Jesu thu za chin a, na pian a kipan a Jesu sihna, a vuiamna, a thohnawnna tung za chin a, Christian hinkhua sinsakna hoih taktak za chin a, sim seng lou Bible nei ta hang a, sak seng lou labu nei hang a. I gam sung huchi om i chih khong bang ziak a di. Lungtang heina i chih, koi a kipan a lungtang hei di hiam chih pen leh thei kha lou i hi diam chihna phuai sa kei ve maw. Huaiziakin ka ngaihtuah ni. Tun kha ka gen nop khat om lai. Peter in leng kisik unla, Jesu Khrist min in baptisma la un a chi a. Hiai Peter kisikna thugen bang leng bang hong hi ding hiam chih kha a next a ka gen nop ve. Thei siam a? A ziak chu den a ka gen bangin kha, Baptispa Johan mai in a Old Testament om a. Baptispa Johan hong pai a, huai zoh in Jesu Khrist hong si a, Jesu Khrist zoh in a Kha Siangthou piak in a Pentecost Day a, church hong piang khe ta. Ahihleh huai church a kipan in a Juda focus, Jerusalem, I mean, Israel te focus in thu hon gen ua. Huai Israel te focus a kipan in kha overseas mission hon pan uve. Huai overseas mission hon pan uh kha eilawi Gentile te lak a thugen hon patna uh hi tai chu. Huai kipan a mission strategy uh tuam ahi ta ve. Den a bul a ka gen maw. Huaiziakin kha, hiai hoih tan ngaihtuah lechin, Peter in a kisik unla, Jesu Khrist min baptisma tang un a chih pen kha, bang ngaihtuahna, bang lungtang nei a gen hiam, bang principle zui a gen hiam chih kha i theih masak kei leh, tulai a kisik a baptisma tang a hotdamna chihte khong toh na etkak khong ngai lai kha di hi chih kha kon gen nop ve maw. Huaiziakin ana ngak lai unla, hiai zoh a kha, gen di chu, kisikna, Peter in a kisik unla, baptisma tang un a chih pen kha, Baptispa Johan a toh kibang ahi diam, ahihkeileh a tuam mah ahi diam chih kha i et tou di hi. Huan a Jesu mahmah leh gen a, kisik unla, tangthupha gingta un chi ve. Johan leh Peter in kisik unla, baptisma tang un chi. Jesu in a kisik unla, tangthupha gingta un chi ve. Ahihleh hiai a kha a kibang lou tuak om ve maw. Hiai kha a nawn chet dia hi. Huaiziakin kha, tuni'n a, hihtheih khamkham a Bible phen a, concordance khong zang a, sim leh sim leh sim leh phen phen, version tuamtuam phen phen a, i na zonna, Pathian hon piak, i theih, i muh khiakte hi tuni'n a. Mi tampi in a hon muhpih hen a, hon thei chian le uh chih hon deihsak louhna ziak kha, hiai kha hong kibawl ahihmanin a, tuni'n a, kua hiam doctrine, kuate saptuam hiam doctrine gupna thu kigen ahi kei a, Bible study kibawl ahi kei a. Kou a nou a chihte omlou. Hichia kha, i muh bangbang sut khawm tou hi. Huaiziakin a, tuna kisikna pen a bei nai kei a, a nawn chia, Peter in a kisik un a chih pen kha, huai kha, tua i hon et nawn dia hi a. Huai zoh chiang kha, Gentile te overseas mission pen kha ei a hi tai ve. Maw, huai apan a chu hong tuam ta di hi. Toupa'n a tuni a i sut khiakte i tan chiat ding in a, hoih a sak bangbang in a hon vualzawl chiat hen aw.